100 скъоладзауӕй фылдӕр уыдысты бӕхты театр «Нарты»-йы спектаклы. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ культурӕйы министрады бӕрны цы куыстуӕттӕ ис, уыдон дӕтдзысты концерттӕ 14 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн. Уымӕн ӕмӕ ацы скъоладзаутӕн сӕ кармӕ гӕсгӕ Пушкины картӕ кӕй хонынц, уымӕй пайдагӕнӕн нӕма ис. Акцийы нысан у сывӕллӕтты культурӕ ӕмӕ аивадмӕ ӕмхиц кӕнын. Рагагъоммӕ сывӕллӕтты номхыгъд сфидар кӕнынц культурӕйы ӕмӕ ахуырады министрадтӕ иумӕ. Афтӕ бафӕндыди нӕ хицауад, нӕхи дӕр, нӕхицӕн дӕр тынг ӕхсызгон у, абон сывӕллӕттӕн ахӕм гӕнӕнтӕ кӕй ис ӕрбацӕуын, нӕ фӕрӕзтӕ, нӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕй бацӕуынмӕ, бакӕсын нӕ концерттӕм. Артисттӕ тынг зӕрдиагӕй сразы сты. Ахсджиаг у, тынг нӕ фӕндид сомбон ацы сывӕллӕттӕ исчи махмӕ куыстмӕ куы рбацӕуид артистӕй, мӕ йӕхӕдӕг бӕхыл куы сбадид, мӕ йӕхи куы афӕлварид. Ирыстон кӕддӕриддӕр уыцы хъуыддаджы фыццаг бынат ахста бӕхыл бадын, цирчы кусын, театры хӕцӕнгарзимӕ архайын, театры куыст ахсджиаг у. Мӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм.